Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Awan kay mo dingam iti daw iti amansyon. Awan karbengam nga umadak dito eh. Ala, rumwar kan agdibisin. Senyorita, asin nga tinagkuna nga umay ka dito amansyon, ha? Apay, agda ka di karbengam? Pumanaw kan. Ala, rumwar kan. Saad ka arugwar, Jovelarte. Lola. Siya tinangibaga nga agnaad dito'y mansyon ni Jovelarde. Ano mabay? Gapo ta nasimpet kan matalak atao. Awan karbengam na magnat dito eh. Kat, adda kadimat karbengam amang ipari. Apay, kukwang kadida ito'y mansyon. Basta agnaad dito'y ni Jovelarde. Kat saan mon alapdan. Nasaya at atao ni Jovelarde. Iso asar dingapon nga iruruman. Sana nasaya ati kadak dito'y mansyon, senyora. Saan akong ngagna dito eh. Amangan nadadalaga agumura ni senyorito Alex. Siya ti matulok. Nagsaritaan min dahi ti abanag kan ni Pedro kat anamungan na. Senyora. Awan ti dakas na ti kaadam dito'y mansyon dahi di senyor Juanito. May mayat kit di tapno adda kadwada dito'y alalaki. Adda mang salaknib iti mansyon no adda managdakdakas sa sumra. Iso apang nga asim, Jovelarde. Dito'y kan nga agnaan. Sige, senyora. Matungpal no dahi tati kunayo. Wisit at talaga dahi dya, Jovelarde. Iso itang tikay kayat ni Lola. Sana nasyak. Saan nakapkapin ngam isukit din ti at addang ay sakit na? Addang to altaw dahi dya, Jovelarde. Addang to. Ay, mapanak iti rest house ko. Ijay ti pagpalabasak iti sumagmamanungal daw. Crisanta. Jubilarte. Jubilarte. Kumusta ka, nasawak? Kanayon as iiliw kan ka. Ora siya. Kailiw ka man. Uwan kaya. Ada yung sangput ko aprotas para kada kayo. Papaya na loom, abokado, kun chisa. Paggugusto ka amin ngayon sangput mo. Sige, Ina. Kaninyo dahi ti apopanya. Nasustansya dito. Agyaman Magdalena. Kumusta kayo na pong Victoria? Napigsa ako, unbaraw. Awanon sakit ko. Pakasano, kanayon nakmet apakanan ni nanang mo, itinuan niya laditan ana sustansya amakan. Nasaya at matapong. Jovelarde, saan ka kadi asimasarong kar iji kalapaw ni? Apay anak sinay ka? Awanan Jesse ko da kalapaw yo. Naura man. Ha? Apay, asin o tinanguram. Inuram da Alex kan Baldo. Anya? Una yan. Agraman ti kalapawyo. Saan da pinakawan? Talaga adda kasta. No kay kasta. Nagarami nak iti sabali akalapaw akas kasukat tinauram akalapaw yo. Ha? Ado dagi ti tarakan yo ijay. Manok, kasta mo tintikalding. Di kay danag. Takanayan ko sa rungkaran dagi ti tarakan nyo. Intay alaad dagiti tarakan may. Kay supay apakairanudan tayo ditoy. Ngam kasano, Ina? Ipamuspo sa Mount Jubilarde. Sige apong. Siya kundi makam mo. Bayan tayo latang tiluti ni Ijay. Sublian yun tao. Intun awanan ti pagkaan. Agmay-maysak ita dito yung rest house ko. Rumwarak man kit di.
Inak agpariir di tarwa. Simurot da doro kan baldoy di syudad. Isungawan ti maya baka kadwak. Angam sa na bale? Dito uyak pa lang ruwar ti rest house ko. Agpariirak. Agda babae iti saan unay nga dayo. Magmag na. Nakasuon itinarapet akayo. Pagsungrob da nga ta. Anday ta. At si Dagan. Mabit lang, babae. Dajay. Timalyo. Umasidag ka nito, babae. Dajay. Indiso na ti sinuson na. Umain dito yan ka. Sir, anya ti bagap? Anya tinagan mo? Ursula, sir. Kwa, Ursula. Agsapsapulak namin iti tagabantay iti dayto rest house ko. No kayat mo, agyan kan dito eh. Tapno madalusan to rest house ko. Ha? Kaya't mo ka diti matangdanan na tagabantay dito yung rest house ko? Ay, wala, sir. Sige, siya ko, sir. Ibagak dagiti jakayat ha? Tapno saan mo nga ramidan? Sige, sir. Jakayat nga dapay sa balya kaduam ditoy. Sikalang. Gaputa sikalang titangdanak at tagabantay ditoy. Sir. Manmanong nga umayak ditoy. Nupay kasta? Kaya't ko kanayan anadalos to rest house ko. Sir. Ala. Ingkalaan ang dagiti gamit mo. Taumakal kan ditoy. Sir. Ay, sir. Mabalin ka day, amamon tinagan mo. Siya ni Alex Liberio. Ha? Liberio? Oh. Ay, Apay na sa daw ka? Kwa, sir. Ay, awan. Ala. Ingkalaan ang dagiti gamit mo. Taumakal kan ditoy. Alex Liberio, tinagan jay lalaki ang nakasaritak itay. Liberio? Hindi. Apay ngay. Agkabakab nga akmuton. May palagip muton dagiti sigod nga amok ang Liberio. Ay, nalabit. Kabagyan na ida. Ang kasla istrikto mo't ni Alex. Ay, sana bale. Anong saka? Tako na namot ang manmano nga agawid iti rest house na. Anong sakong? Taawan mo't panggadak ita. Taawanan dagiti sigod nga amok dito'y abag. Iso nga agmay-may sak nga agbibiyag. Inak alaon dagiti gargarot ko. Tamapana ko iti rest house ni Sir Alex. Saan mo aliplipatan ti sigod abalakat ko kan ka iti Jubilarte? Idi adata ijay tanam. Liklikam ti riribok. Nangruna ita taagasawatan. Uwan Crisanta. Numabalin ko ma. Kit isurot kayo dyan mansyon. Agam saan na tamabalin? Mansyon? Uwan. Agnanadak itan iti mansyon day di Senyor Juanito. Nasaya at mo kasta. Agam sana mabalin nga isurot kayo dyan. Nangruna launay kan ka. Wen, maawatak no apay. Sana bale. Kanayon ti panagawid ko. Gaputa kanayon nakamailiw ka da kayo. Nangruna launay kan ka. Kasta akman, Jovilarde. Ay ayatan ka unay Crisanta. Asawa. Ay ayatan ka unay, Jovilarde. Asawa. Ato iti kwarta. Tangdan mo iti talo a bulan. Ha? Umdasmet nga taraytan, Ursula. Ay, sir. Kan ikan ka iti kwarta. Tayong ka makitsenda. Kaya't ko ngagbayag ka dito tapno at mga sikaso kanya.
Ay, uwan, sir. Gumatang kayo ti kakaimas sa sidayan. Kan gumatang kayo ti arak, ha? Sige, sir. Ato iti kwarta pa kitsendam. Di kagbaybay ki tsendaan. Uwan, sir. Alex Liberio. Kaya't ko ti agdamag kun kwa na. Ta Liberio ti apelyido na. Saanan? Amangan na gungay. Ha? Wan! Anya nga tanong mapanak ija Buena Vista. Nabayagan at simpo ajak simmarongkar ijay kumusta nga tan ni Tata Luis? Anya nga tanong mapanak ijay. Kat agdamagak may papan iti amok ita. Amangan mo't no kabagyan day di Senyor Juanito ni Sir Alex. Saan sapay? Amangan nagungat ni Sir Alex na may bayaga? Awan, inton maminsan langan ti ipapan ko ija Buena Vista. Ay, mangpara akon iti lumabas a jeep ditoy. Mangarkilaak langan iti pangiluganak to iti gatangag. Tanay, nagadumot ting pagatang ni Sir Alex. Mayat gayam atau laga dito sudan. Aduh tipagliwaan doro. Nagsalsawa ito sa ako, Papa. Magmayat. Pwede, Nagmayat at nagpipintas tagay ti babae dito. Kayat ko. siya, Papa. Kayat ko na. Sabay ko matagbayat na ba dito surat? Papluri natin, may panito ikaw. Pilitan ni ti babae doro. Nagpipintas na. Magragsa ka talaga. Amigo, ado asabu ken marihuana ti order ko ken ka. Ado ngamin ti nakasarita kay Aguinaldo agumatang. Aglaman ti negosyo. Sa kamatan, amigo. Di kagdanag, amigo. Italang daytoy. Manulang met ti alaga komisyon ko. Basit laeng. Ta siyempre, amigo ka. Areglado, amigo. Umuna kami langen nga agawid. Sumaruno kayong tulang. Kaya't itugot munton dagiti droga nga order ko. O sige, amigo. Umuna kayo laton nga agawid ti Aguinaldo. Un kayam. Kaano ti posible nga isusurot yung Aguinaldo? Depende, amigo. Kaya't ko dahil eksaktong aldaw, amigo. Gaputa dagiti mismo a kontak ko ti mang sabat kadagiti droga. Di kagdanag. At dakto amang kuyog kadakwada. Ket urayin da kanto iti sungaban ti ili ti Aguinaldo. Areglado, amigo. Nukas na nga rod. Ibagam ti eksaktong aldaw apan ang ibiyahem kadagiti order ko. Oo, amigo. Ibagagkan ko. Senyor. Nasaya tanda kayon. Kumusta timparamid ko kada kayo? Ayusan, senyor. Imawag kayo ni ti istasyon ti pulisya ditoy. Anday ti karatula. Itiruar ti police station ti numero na, senyor. Di isip tinawagan ni. Awan ka di tinakangag kada kayo. Awan, senyor. Da kami lang kinidolo ti tao iti mawag kami tay. Sige, rumuar tayon iti da ito restaurant. Awan mo, amigo Napoleon. Todas mo ita.
pagbaludan ti pagtinaga. Siguro ba ito, senyor? Ayun! Senyor, saan kayo katamay ramat? Mairaman? Una, irason lang to kata kayo pinag-order ka ng itim droga. Kat, at da ka di pamanagnig na? Di kasanunton, senyor. Da kayon ton ti agnumal iti pagminasan. Rumbang lang, Baldo. Gapo ta masakupak pa lang ti pagminasan. Kasi nagtayo na dyan Ginaldo, senyor. Sige, Baldo. Partakan pa ti panagmaneho. Sige, Baldo. Duro. Uminom tayo. Naimas da ito ginatang kong alak. What, senyor? Senyor. Dahito tayo arak apag gugusto ni Kenny Doro. Sige, bukbukan yung aruden, dagiti baso tayo. Dakalakot at may bulsag. May deliver to dagiti droga, banjo. Wen, boss. O sige. Partakan pa iti checkpoint. Apay nga, da pulis dito banjo. Kasanuitan, boss. Lumabas talata. Nagsinyas dan may sardang koti-kotsi, boss. O sige, isardan mo. Ag-inspect kami lang, sir. Sige, Boss. check up natin kotsada. Sir, bumaba kayo kailangan. Boss. Anya, kasapulan ka di pa eh. Kasanuitan, boss. Bumaba ka! Sige, Pancho. Sige na, sir. Maganda lang ang kotse. Patayag mo mo! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Patayag mo mo, kotse, Pancho! Uwan, boss. Polis, boss. Ada mas apatalugan dagiti polis. Makipinatay tan, Pancho! Ngam, boss. Pagtugak pa inom nyo! Boss. Nagmayat, agtugtugaw dito'y hardin, no kasto'y arabiin. Senyor, amangan mo kaya't mo amangin warak iti arak. Sige, Duro. Sige, senyor. Ingat mga warak iti arak. Baldo, kumusta nga tan ni Napoleon? Rumbe nga nakadanon dan dito'y ili ti Aguinaldo itay malam. Anya nga tan tinapasama kadakwada, senyor. Nailusot da nga tati droga. Day tamatur urayek at damag, Baldo. Rumara ko norsola. Kat jacket net pastrek ka dito iti urasino. Nga uray tay kabagyam. Ha? Uwan, sir. Bantayam kan dalosam ti aglawlaw ti rest house ko. Uwan, sir. Ay, kaano ka dito sa Bliyaw? Jak may baga? Sige nga, Rod, sir. Siya kung ti makaamo dito rest house yun. Senyor! Ang tuwit ti pag-iwarnak. Yawat mo atakos. Ito na itapan ka ti basahan niyo, senyor. Ni Napoleon da ito eh. Lukas ta. Ituloy ko abasahan. Natay? Nakirapan da kayang, senyor. Linabanan da dagiti pulis. Lukas ta. Natayan ni Napoleon? Natayan! Nukasta,
Agsubli kayon ijay pagminasan. Wen, Lorna. Ket, ayan ni Napoleon. Apay, asaan nyo akadwa ang nagsubli dito'y Buena Vista? Kuna na sumarunon to. Sige, makamu kayong kini Jubilar dito yung asyenda. O sige. Agsubli kami niya pagminasan, itamat lang. Wanya, nawarasan kayo nga di amilin? Senyor! Nasayat. O sige, agsubli kayo nga rodan iti trabaho yo. Awan, tisayangan kayo akong daway. Masapol lang makado kayo. Mas daw dagiti tao ni Boss Napoleon ang nakakita kanya dito pagminasan, Dor. Tiyan mo, bakit matagal mo ba? Tidak mo nakaribas kagayam. Agsubat to dagita pasurot ni Napoleon. Parigat to ida iti husto. Sabi man ang balda. Malagit po yung syudad. Nagmayat mo na. Babae? Ilag ka lang, Doro. Agihig tanto iti babae ditoy. Sino pumatay to? Basta na masabat ko dito dalan na napinta sa babae. Kamagakon, Doro. Sa dino tinapnapanam, Alex. Awan ka kanumot ija mansyon tayo. Saan da ka anadanon dalolong ijay? Nabana ka rest house ko, Lola. Ket, awan ka diti planom asumurot ijay pagminasan. Sige sumurot at. Nasayahat mo. Itamat lang. Mapanak iti pagminasan. Oh, iho. Kung naglusan ka nga ag-interes dito yung pagminasan, naimbag mo at may ka. Ag-interes sak, Lolo. Kaya lang tadyak na kaumay iti kalabas. Gapot sinapsapol ko ti babaya kaya kung ay kalaysa. Angam, dyak ko na sapulan. Anya? No ba kasta? Dyak agsarday amang sapol kan kuana, Lolo. Ala. Lipatan pa lang deta babae, iho. Tinaskan ita. Agsursuro ka dito'y pagminasan. Agaputasikan, timangimaton dito'y. Ano niya? Wan, iho. Kabukbukudan tayon to'y pagminasan. Madit irusok ko, Jubilar. Kaya't ko timangan ni dinalsang. Adamat insangpat ko amangga. Diyak kayat timangga. Santol ti kayat ko. Anya? Ala na nako, ingkang sapol iti kayat na akanan. Agi na hunday ta asawam, Jubilarde. Ha? Aginaw ni Crisanta? Aginaw kan? Wen, aginaw day ta asawam. May sakto, Mama. Ingka nagsapon iti Santol, Jubilarde. Agawaan. Diyak kayatan day ta Santol. Manggaan na loom ti kayat ko. Anya? Ngam na awan, bayamon. Ala, sana parekot deta. Yalaan ka itinalo mamangga. O anya, adda insangpat mo asantol? Adda na nan. Ang dimutan kayat ni Crisanta. Nalo mamangga ti kayat na. Anya? Ala, ingkalatag sapol itinaloom amang ganak ko. Aganos ka, tatalaga akasta dagiti aginaw. Anya? Alain ka na nako. Mangsapol ka itinaloom amang... Nagbiit ti aldaw, Crisanta. Aldaw laangan ti or-orayan kat aganakan. Wala nang. Kat, kumusta ti Rignam, anak?
Awan matparikot kanyak nanang. Nasaya at nga rod no kasta. Sapay kumatagawid pa ni Jubilarde. Asakbay nga kasay. Presko talaga ti hangin dito'y tanak. Makapabangar. Italamanan nga umayak dito'y. Nih, dagiti sabong tileryo. Nagadudan ha. Makaayaw aboy buyahan dagiti maris puraw asabong ta. Ay, saan na makaumay pa dito ni Crisanta? Tunggal umayak dito'y. Ni Crisanta dagos ti malagip ko. Jubilarde, makamo ka pala ang diti mansyon. Agawid ak pa ija mansyon mi. Sumarang karak ijay. Uwan, senyora. Uwing gayam, Sabado inton bigat. Saan ka kadi nga agawid iti pamilya? Inton rabi iti panagawid ko, senyora. Uwing gayam, apay adi mo ipasyar ti pamilyam ditoy. Saanan, senyora? Saan da ngamin nakabalan ti magna iti adayo? Kasta kadi. Ala, nukunam nga agawid kanto, sika ti makaam mo. Jubilarde, nasakit ti tiyang ko. Anay ko. Amangan mo aganakan. Wana, maganakan ko, Wana. Nana! Tulungan ta! Ipantay na Crisanta sa ospital! Nana! Crisanta, lalaki timpas mo. Lalaki. Agyaman na kay ti Diyos. Nakaragragsak ako na Crisanta. Adan anak ta. Nakadurog ti anak ko, iti abay ko. Wen, imala kanya ka na taer. Wen, imalakan ka. Nanang, makamukayo pa lang ka nagiti aginak. Nas ka na sumragak iti trabaho kita. Sige anak ko. Kung ati doktor, amabalindan kerumuar inton bigat. Sige nanang, umayat tungurot inton bigat. At pakadak ka ni Senyora Lorna. Yawid tayo ta aginak. Anya? Naganak ti asawam? Ada ka din asawam, Jubilarde? Uwan, senyora. Yawid ko ngaminan man ipo di ospital. Iswanas ka na mapanak ita di ospital. Na ikan. Apay ngay may kapailang amin. Rumbeng nga inasikasong ti asawam. Sana bale, senyora. Tadamot ni nanang ko. Hanggang no ita, masapul at tulungan ida. O sige, Barok. Mapan kalata. Awan parikot. Bukas akulan asaan ka asumrag. Taasi kaswam ti asawam. Oray saan ka na sumrag. Senyora. Wan gayam. Mabit lang Ited ko titangdan mo ita. Tapno adaramatan nyo. Kanayon nakmatan. Tapno ada igatang mo iti ipasidam iti asawam. Agyaman ak, senyora. Mabit lang. Tainak alaan ti kwarta. Wayo ganda kang pasentro. Ado tigatangan tayo. What, senyorita? Ken, mangala tayo pa iti babae J Club. Pagi J, tasan tayo marigatan. Lovely, senyorito. Isuti para kanya. Sige, endayon. Inaglakas sarita ni Lolo. Agpakadat tayo kan kuana. Kabayada kung tibabayadan tayo dito ospital na. Mabalin tayong kagawin. Mala. Siya kung ti mangubakin ni baby, anak. Kasi kan ti makaamoy ti asawa. Uwan nanang. Mabiit laan. At titibelo, Crisanta, anak. Aramaton ba ita? Tapno saan ka amalamiisan? Narigato nusurkan na katilamiis. Wana nang. Ala, ipot-ipot mo pa'y gitatungod mo.
Tapno saan ka malamiisan, anak? Agyaman nak, Nana. Pagdiretso tayo nito ang pagluganan tayo. Ano sa muntimag na, Crisanta? Wala kabalat. Basta ginahit tayo lang. Ala, agina... Ha? Mabitan! Dabaldo kandoro tagijay. Diyo idataltalyawan. Diretso lang ti panagnayo. Di ka agpadlaw. Ala, yung kayon. Kasi ka. Magliklik ka. Yung kayon. Umay kan, Crisanta. Saan ka nga agpadlaw, anak? Wala na. Hoy! Dolo! Nagdamasabat ka ang mga baga. Diyos ko, iskalan na kami. Palagit pero ti maladaga punto. Kaya na ito. Saan mo nalagay pa yun, Dolo? Ala, umikan. Mapantay ka. Dugay-duyan, Dolo. Pag-iyaman ak. Imantan. Isuda kichay. Wan. Isuda. Nana, Crisanta, magnakalata. Agdiretso ta iti pagluganan tayo nga agpadipintin. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nana, nailasing na ka di itay tinasawak. Saan, anak? Nagtibayo ang iti kastaunay. Naimbaglakit din ta dinardaras damot laang tinagna. Agyam anak. Katsi ka, saan da ka nakita? Saan? Sa balik nagturungan da. Isungay din nakaadayudan. Pinamakam kayo. Sa anak ang makaturog amang pampanunot kadagi tinasabat mi alalaki iti sentro. Pag subli-subli itilagip ko tinapalabas. Uwan, dagiti lalaki ijay karayan. Tiro pa da. Kasla isuda dagiti nasabat mi. Mairo pa ak ida. Nga oray apagbiit ang natalyaw ko tirupada. Sa anak lakit di nga bidot. Nang runapay, tanada kamat dati maladaga. Ket saan da ka nun alagi panpay. Anya ti kayat asawan da ito eh. Ket no isuda, kayat na asawan. Pasurot ida ni Senyor Pedro. Magtimplaak iti inumak akatas. Nana? O anak, umay ka kadimang timpla iti inumam akape? Gata sa para ka ni Crisanta titimpla at nana. Kasta ka di, siya ko nanak mo. Anak, dagiti agnagan iti baldo kanduro. Saan ka di apasurot ida ni Senyor Pedro? O nana. No kasta, dagiti pasurot ni Senyor Pedro, idandani nang ilumas iti kinidyo Velarde ijay karayan. Apay, iti anya agapo. Oh, nana, apay na ilabag kayo? Agore ka anak ko, ikak iti gatas tinapudot adanom. Talpasan na, ipanman kin ni Crisanta. Nasaya at day tagatas, tamakatulong kan kwan. Ay na, agyaman ak, Diyos ko. Tas ibibiyag akpay aging gaita. Tapno makitkitak lata ti apo kan ni Crisanta. Ay naina, di kay naariwawa. Ano makariing ni baby? Ay, bayam makariing. Bayam nga agsangit. Anya? Wain, bayam man nga agsangit ti apo. Kaya't ka atendeng ka, di sangit na.
niya. Unay daytan ina. Ala, ingkan aramidan ti kayat mo nga aramidan, Magdalena. Bay anak amang kita kan ni baby. Pantayak, tapno saan akagataan ti lamaw. Kasanutan, senyorito. Nairanamat ngawan dagiti babae aran tatayo. Sana balen? Ay, ano talaga? May mayat ko ba na may sorto ang babae? Wanyaon. Ang damalagip ko. Doro, kuyugan na inton rabi. Sabi mo, bata. Adda tay balasang akayat ko at tagikwaan at taga dito yasyanda. Napintas na ijay, naglasbang. Sige. Nulakit na may surot mo ijay pagminasan. Nasaya at lawanay. Dito yung banda, Doro. Dito itipag na anta. Sumursurit at latakan ka ba? No kasapulan, aserkan ta iti kalapaw da aramidan ta. Mali ba, bata? Agmay-may sa dayjaya balas. Sa tubo na, bata. Ayun na, apa yan si Kalay? Siyak dito ay. Dito yung tipag na anta. Bata. Sumursurit at latakan ka. Saan? Di nagdangran. Saan da ka dangran, adi? Basta sumurot ka kada kami asitatalukot. Sa dino? Basta sumurot ka kada kami. Katawan ti dakes a mapasamakan ka. Agawaan. Yung saan? Paltuganda ka. Saan? Diyan ka yan! Diyan ka yan! Nagtoro! Atin mo mo! Masino ba yan? Agpakita ka! Nung asino ka man! Ibatan nyo tayo babae. Hindi nyo kaya't timataksan. Agparang ka! Nitong pautot-kotik katukad mo! Saan ba kabutbut mo? Umanaw kayo. Tamaan nyo na kayo tipaltugat. Kasla, timak ni Jubilarte. Anya? Bilangan kayo ititalo. Nudi kayo pala pumanaw. Dahil tambugin nyo tipaltugat. Agpakita ka! Ayos! Do! Kasamang bata. Ano? Intan mo na. Saan pa makita ti kalabata? Di ba ba ito? Di mo na yan! Urayan na to! Urayan na! Apay nga mingag may sa kamanan. Awan da nanang ko. Sige, sana bale. Kasaritak ni nanang mo. Tano kas tangawan kaduan dito'y kalapawyo. Mapan kalangan ni Mansion. Nataltalgad ka jay. Amo, saan ta ka nga inggaan dagiti awanan pain? Aging gaad di da may patungpal tigagamdakan ka. Manong. Ala, umaykan. Isurot kay Mansion. May baglakit din ta nalagip ko ti agronda. Agyaman akan ka. Manong. Wait, sigurito. Kasla timak ni Jubilarte. Nagagmay. Saan niya makita ta nakalamang? Di salbang ag jubilarne. Talaga karkaritan na tayo. Talaga nga isutin numero 1 akalaban tayo, senyorito. Anya tinaramid na kada kayo? Nagpaputo, senyorito. Ngam saan na kami napuntaan? Anya? Agdantual daw na. Talaga parigatek to iti husto. Inton dumtang day tangal daw. Ala, husto daytan. Agi na natin. Agsubli tayo di pagminasan nitong bigat.
Ang nati pagayo kanyak, senyorito. Kaya't mo ka diti kwarta? Oo na, senyorito. Bueno, denggam ti bagatkan ka. Ang nakatitay ta, senyorito. Kaya't ko apaliiwam ni Jubilarde. Kaya't ko aduktalem no sa dino ti pagaw-awidan na. Nalawag ka di? Oo, senyorito. Kaya't inton sumarunong umay kami. Rumbeng nga dan may padamag mo kanya. Oo, senyorito. Oh, diyantre. Awan pa'y maisuot ko na sayat. Pasig nga gatlingat dagiti batok. Oh, Isot ay tantay pagbagak, senyor. Aron ba nga da babae dito'y pagminasan? Tapno da tagalaba, tagaluto, kan tagainaw iti plato. diyantre kamat baldo. Idi pa'y lain ngay pagbagamday ta. Ngam uray may sa babae. Awan madinsangbat mo. O sige, senyor. Agkalap kami iti babae, katiyag mi dito'y. Oh, dahito yan ti suot ko. Ano sa kong tipayod na? Salbagit di. Crisanta, saan mo ka din naisuot na gito'y kawas mo apuraw? Saan na, nanang? Iduring ko pala ang dagita akawas ko. At dakat ka, anak. Nanang, anya nga tanong manggadak man. Manggad ka? Maasya na kamin ka ni Jovelarde. Isula ang timang manggad. Ay na, saan pa'y ang mabali na manggad ka? Ta baby pa'y laang ti anak mo. Bay am asyak ti manggad, anak. Aglako-lako akmanan akas iti sigon. Nanang, Nasaya at mga taim palagip mo day tabanan. Uwan, aglako-lako aklaangan. Isupay ti matgada. Pedro, adda ka man. Umay ka di mangala iti abas toyo. Asino ti kadwam? Ni Baldo, Anya tiran tayo. umay kami mangalay ti daddo mapaya kasapulan mi. Kasta ka di. Kaya't kung ay saganam dagiti masapsapul mi. Tamapan kami di asyenda. O sige, ibagam dagiti masapsapol yo, ta isagana. At kasapulan at iti tagalapa. Ken katulungan mi di pagminasan. Digatanag. Tatamot bingay yo iti balitok. kasa ka di, senyor? Wen. Ala, Baldo. Mangpilikan kadagiti kayat na ti sumurot. Arreglado, senyor. Senyor, naskan ka di babae ti isurot yo di pagminasan? Mabalin mo't ang lalaki ko ma. Jubilarde. Napigpig sa dagiti lalaki nga agtrabaho dito asyenda. Tagaluto, tagalaba, ken tagainaw lang ti kasapulan mi. Agam, senyor. At dapat na iranta pagturugan dahi di pagminasan. Agam, amangan mo't na mapilpilitan lang dagiti babae sumurot kada kayo, senyor. Anya? Mapilpilitan? Saan daw mapilpilitan, Jubilarde? Senyor. Ala, makamukan dito asyenda. Tamasapol nga agsubli kami ni di pagminasan. Senyor. Di mo baybayan, to'y asyenda. Mayar. Pasig ababalasang dagitin sang petyo dito eh. Ano ka, senyorito? At siya, tinangpili ka takot. Nasayat lawan ay. Pakairanudan tayo ida. Ano nga, senyorito? Irogitan na. Ipanon di tabangir akalapaw ti maysa. Anya? Lugiamon senyorito. Diyantre kamat Baldo. Pagdigusin tayo mat ida. Unay kan. Sa bagay, agatling etda. Tada yun, tinagnanda. Then, saan tayo nga ita, Baldo?
Madama pa lang ti trabaho. Di ka manaktat. O sige, senyorito. Inakarod pagdigusan lang iti babae ijay karayan. Iti sigod a pagdidigusan tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kung maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay akayat idi nga ilumas da baldok ang duro ni Jovelarte. Malaga ka pa'y laang idi ni Jovelarte. Ngam kayat dan apatayan. Anya ti kayat asawan na ito'y. Asino tinangbilin ka dagijay at tao tapno ilumas da. Saanan anas kanya ipagakda ito abanag kini Jovelarte. Ang mga nudakdakas pa'y ti mapasamakan ko na. Kaslakit din agatapak iti madi kini Senyor Pedro. Dakas ti atap ko kan ko na. Magdalena. Ha? Ina. Anya ti pampanunutan. Itay kapailaang dito'y balkon, anak katugaw. Anya ka di parikot mo. Kuha, Ina. Awan. Agin ina na aklang. Gaputan na banuga ka naglaba itay. Abangan mo, no parikot na kami, kanya Crisanta. Ha? Saan, Ina? Itian niya aga po nga agparikotak kada kayo. Kamang kayo ti pamilyak. Isu nga awan ti gapuna nga agparikot. Dapat yung asawon, senyora. Saan yung nga mo nga dahin surot da Senyor Pedro a babay? Jack amo day ta, Jovelarte. Apay ka no? Anya ti aramidan dagiti babay ije pagminasan. Para laba ka no? Para luto, kanda dumapay. Anya? Babae? Ensurot daida iti pagminasan? Agad kada ko ma, senyora. Agam ni senyor tinangadan. Dagiti arsab. Senyora. Ala, sapay la ko ma. Tawan ti dakas nga aramidan da ka dagiti babae. Nangro na launay dagiti pasurot na. Talaga at dakas ti aramid da. Kasano no dakas ti aramid da ka dagiti babae, senyora? Sapay ko mata saan. Idaw-dawat ko adida pagaramidan ida iti dakas. Senyor, aginom tayo itong rabi. Kaya't yung kaliti makidanggay ka na kami. Wala. Apay gandi na saan? Mayat nga magbukas na, senyor. Aramidan nyo ti kayat yo. Nasaan kayo matalapdan? Sana bale. Nasaan nyo matabaybayan ti trabaho yun ito'y? Palagamat, senyor. Mala. Ituloy mo ti araramidan dito'y gilingan. Makamukan dito'y doro. Tayo nakijay kalapao. Kaya't ko ti aginan na. Sige lang, senyor. Senyorito, anya nga mo, pilitan tayo ni Jovelarte nga umay dito. Rumbang mat niya agregat. Nagnamay ti trabaho na ijay asyenda. Juan Baldo, ngam saan tayo nga ita? Ang mapay, senyorito. Nalipatam ka din nga adda planok kan kwa na? Ha? Isobaybayan pa lang ni Jovelarte, Baldo. Ala, masahiyan na. Nabanukag, kaya't ko ang mamasahe ti entero apagig. Alan, saan ka nga kadkad? Tawan mo't lang ti maramidam no di ti agtungpal. Imbaga ka ding agsangit ka, jantre ka. Ala, masahiyan na kon. Irugim iti nga to, aging gay ti baba. Mawatam.
Ala, dakayo to. Saan kaya basta tugtugaw latan dita? Umasidag kayo mata dito. Namitak ka din, dakayo babae. Tulang dan sana. Lagi Mr. Chop! Abayan, ti palaging inom ni tiyarak. Kaya't mingagsala kayo. Kahit ko dita. Saan kayo ngagkadkad? Saan nabali? Taikan kayo itipan ito. Oh, di kagsana takasta. Saan ito batang? Kagsana kayo. Ikutan niyo! Pagkakama niyo! Pero naglaw ko kasla sumursurot kanyak dahil lalaki ha. Apa nga na? Amangan mo anta kayat na may baga. Kasaritak man. Kapsat! Ada ka di kayat mo may baga kanyak. Kasla ngamin sursurutan na. Ha, tima naman. Kasla sa bali titigtig na na. Apay nga ta. Dahil dyan man ang lalaki. Masiputot ka na yun na panangtalyaw na kanya. Apay ka na. Inasagap kita kasaritak ang pinanawan na. Itala nga kasriya. Akas lasip-siputan na kita lalaki. Pagkat nga musmusaw ka niya. Kit amangan no biniling da dahil masipot ka niya. Masapol nga ganadak. Narigatan. Anya, at damang sipsipot kan ka. Iti anya aga po. Diyak mo nana. Agam sa nabali. Tanuan niya man ti panggap dahi jay apadak at trabador. Santo ngagbaligi. Tadublyak taganad. Jubilar ti anak. Sipod nakitak dagiti pasurot ni Senyor Pedro E.J. Centro. Saan mo ten ang maikati panagdandaan ako? Nang runa pa'y taad damat mang busbusor kan kay di asyenda. Nana. Anak, pumanaw kan sa laang ni di asyenda. Kaputa ka na yun kami mo't ngagdandanag kan ka. Awan mo tirong ba nga pagdanagan nyo, nanang? Anya nga awan. Kasano nga iba ka mga awan? Kat namin ano kan anadangran ichay. Jubilar ti anak ko. Ado ti trabaho ang mabalin mo asarkan. Iso apo maanaw ka ni ija asyenda. Kasladya kaya ta panawan ti asyenda, nanang. Panawa mo, anak ko. Panawa mo. Nakaturogan ti anak ta, Jovelarte. Sika, saan ka kadipay ang maturog? Kasla na ulit ti pang panunutan. Crisanta. Pampanunutan ka di tinako na ni nanang itay? Apo manaw kan iji asyenda? When? Anya ka di ti adda iji asyenda, Liberio. Adi mo mapanawan. Dagiti daduma trabador. Sanda kaya ti pumanaw ijay. Gaputan na patag kadakwada ti asyenda. Sanda panawan. Tanasayat idi kadakwada da di Senyor Juanito. May saditan ni Apong Luis. Ni Apong Victoria. Saan na kumamot na kaya ti pumanaw iji asyenda? Nasaan kayo kumangagpaggan? Jovelarte. Kasla na sakit tirik na kamang panaw iti asyenda. Diyak met maawatan no apay. Ala, adakan ka ti pangnadang. Tinapatag. Kanayon ka kumangagan anad. Panunutan ko mga adda kami iti anak ta. Akanayon nga agur-uray. Jovelarte, adto'y titinimplak a pagpalamiis. Uminom ta. Oh, adto'y tibasom. Agyamanak, senyora. Nagtaktak kayo pailaan. Awan anyaman na. Oh, Jovelarte, kumusta nga ta dagiti babae nga impanda Pedro ije pagminasan? Ha?
pampanunutak ngamin. Arsab dagiti pasurot ni Pedro iti babae. Amok dayta. Senyora, Barok. Anya nga ta numapanta iti pagminasan. saan nyo kabalan, senyora? Gaputa dayo ijay. Ngam, Saan mat siguro may palubos ni Senyor Pedro? Nga dada ka sa mapasama ka dagiti babae. sa anak lapta nga agtalak. Ha? No apay mat ngamin, ngay manugot dagijay a babae asin murot. Kat amod amat apasig a lalaki ti kakadwada. Nasisirap da iti balitok, senyora. Nga isutin niya ayaw da kadakwada. Oh, ala, sapay lang ko magarod ta sana may sagmak dagijay a babae. Sapay kumak. Ay na, mabising samot day ta anak mo kay Santa. Pasusuman. Wala nang. Aday ka anak. Anak, agdete kan. Oh, kita talaga ang mabisin. Apay gagsagsag, ti apo. Mabisin ngamin, ina. Ay, apay na itadi mo nga min pasusuan, Krisanta. Agdedede na apon. Dayan ti apo. Anya itayan ti impanagan nyo iti apo, Krisanta. Nalipatan nyo manin apong. Namin adon-adon na magyuday taa. Jovelarde Jr. tinagan ni baby, ina. Uwan. Ay, dayan. Junior gayam ti apo. Kunan palalaki mo ti anak da. Iso a Junior. Nuhan, nasaya at launay dayta. Tapno adda ti mang tawid itinagan ni Jovelarde. Baldo, kuyogan na. Mapantay dyan, Hacienda. Anya nga, itiaramidan tayo dyan, senyorito. Mapan ko amuan no anya tinapaliiw tayo tinangdanak may papan kini Jovelarde. Senyorito. Agsagana ka. Tayo tamat lang. Mapantay dyan, Hacienda. Nalamisa danong dayta, Alex. Agyaman ak, Lola. Iho, kumusta dagiti babae ijay pagminasan? Kuha, Lola. Amok amaaramid yu ti kay kayat yu kadakwada. Nang runa launay dagiti pasurot yu. Kat anya ko mata, Lola. Anya ko matinasakit abakrang mo. Napan dagiti babae ijay. Simurot da kadalulom. Takayat dati manggad. Gaputa na ay ayuda iti balitok. Ngampang nga asiyo, tasaan nyo ko maadangran ida. Anya? Sino tinagkunatang dangran ni Ida? Anya nga rod dar aramidan dagiti babae ijay pagminasan. Anya kumapay? Hindi agluto, aglapa, aginaw itinanganan. Kan agkayo iti pagsungod. Day talain. Sigurado ka. Wan, Lola. Unay kayo na ya. Awan ti madingar aramidan ni kadakwada. Oh, Alex. Agtrab-trabaho da. Kat addan tumaitad atang danda. Iso asan nga isuda ti panunutan nyo. Sige, agtugaw ka dito yabay ko. Siga, trabahador. Senyorito. Ita, anya ti madamag iti ipaparamid ko kan ka. Nga, senyorito. Lagi ita. Ano mawan pa imot ito ti maipadamag ko. Anya? Tapay? Anya tinararamid mo? Kwa, ijay mansyon, ready senyor Juanito ti pag-awawitan na senyorito. Awan mo ti sa balya makita kapapaparan na. Anya? Ang bigag danak senyorito. Taramidat kami nakabala ka mga sipot ka ni Jovelarde. May pag-orasyo, senyorito. Senyorito. Ni Jovelarde. Paimantay kak iti pagnaaman na. Sige, makamuha kan ko na. Hoy, Jovelarde. Apay nga inasitgan na kami, ha? Kaya't munsa... Timon gamdan ti mangkabil kanya. Gaputat dinak kabalan.
Neta. Sige, pumanaw akon. Pasensya kayo iti asidig ko. Ti salbag ang lalaki. Senyorita, nangag-nangata ti nagsaritaan tayo iti dayta trabador. Awan ti kabutan ko, nga uray tayo nangag na. Hoy, sika trabahador. Senyorito. Ituloy mo ti ipaparamid ko kan ka. Mawatam. Uwan, senyorito. Ala, ingkan. Uwan, senyorito. Senyorita, kagurgurak launay dayjay at jubilade. Inagaw na titakan ko para kumakanya. Ala, umaykan baldo. Mapanta ni J farmhouse. Kaya't ko ti uminom iti arak. Agado, senyorita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. At yan tibasom, senyorito. Aginuman, tanasakit tinakang ko ken ni Jubilade. Gaputa sa anak pa'y nakabalance kan ko anak. Dumteng to day tabaldo. Ketsak, pagikarwag tumat day ja at tao. Umuna, patsak lawunay nga dam muna may papan kini Crisanta. Ngam iliblibak na lang. At atak nga gusto mat kini Crisanta. Ngam saan ang mabalin? Senyorito. May kadwa? Isuti at nga idayaw ni Lola Lorna. Gaputa isulaeng kano ti makabagal iti trabaho dito asyenda. Kat awan kano ti serbit. At papan kanyak, senyorito. May katlo. Ti panang bukol na iti ulok. Kat pinabatak naman ti bibig ko, senyorito. Awan ti mabalin ang mga artap kanyak dito Buena Vista. Iso abalsak dayjay a Jubilarde. Pagikarwak. Jubilarte, adda ka mat dito paraangan ti mansyon. Anya ti aramidem dito ay. Apay adi ka umunag. Nalamin dito ruwar, nang runa tarabiin. Umunag ka halatan, senyora. Agparparirak pa lang dito ruwar. Kasta ka di? Jubilarte, magustuhan ka di ti agnaad dito mansyon? Uwan, senyora. Naragsakak, ta pinagnaaddak dito mansyon. Nasaya at nukasta. Agnaad ka dito'y aginggat kay kayat mo. At tayo tikapin, senyorita. Nagyaman Baldo. Nasaan ngay, senyorita? Agsublita ka din iti pagminasan? Wan, ngamsakbay na. Kaya't ko pwede mapanidya rest house ko. Mayat, senyorito. Nang runa, nukadwata dalable. Saan ta mga alay ti babae? Ne, apay ngay, senyorito. No kayat mo, agbati ka. Saklatan ti mapan. Sige, senyorito. Agbati halangan. Urayan ka dito'y farmhouse. Ayan dayjay at Jubilante. Gundaway ko itan namang balas kan kwa na. Kakadwa! Inayadan nyo lang dagiti picture nga kabili ti tiklis. Abangan nung madardar dagiti pulong ka. Uwan, Jubilante! Inayadan nyo lang! Jubilante! Apay at tigat trabaho! Apay at itak manmandarang tiararamidan! Nagabsak! Oo, sige. Nasaan sa'yo po sa din tayo tagapit iti picture? Ituloy tayo ito malam. Sige. Abangan kami nung malay-laylaan dagiti picture. Tane, nagbarang ti darang ti init. Uwan, Jubilante! Tijag mo at Jubilante at dinak ikang gano. Payuman tasik nga. Hoy! Baldo! Ada ka mutlat ito yan. Tumulong ka nga agawit ka dagiti tiklis ang naglaon iti petchay.
Apay nga asyak, senyor. Dahil tatong buhok ito pagbagkatan nyo. Alakit din. Makibagkat kamutan, Baldo. Tapno at dapat serbon ang masusweldoan. Anya? Jubilarde, adumat gayam tinakor tayo apekchay. Sinapsapa mi ngamin tinagkorta, senyora. May mayat namin na nasapa. Nagruna, tanabara ita ti tiyempo. Amangan ngamin na malaylay dagiti pitchay. Nasaysayatan ti agsigurado, senyora. Kasta ka di Dagiti nakorta ita. Idilibre mi manan iti kabangay-bangay ili. O ala, nasaya at nukasta. Mapangnamnamaan ka at talaga. Agyaman at magtalag kayo kanyak, senyora. Maragsakan ak unay, baro. Gapo taag sa sarunuti panagapit tayo kadagiti natnateng. Agraman dagiti prutas. Uwan, senyora. Ket, kalpasan ti may sa bulan. Aggapas tayong tumanan iti pagay. Awan ti makunak, Jubilarde. Kat maragsakan ak unay. Nung nga kayo amin iti bagag, nang runa kada kayo agsigot at pasurot ni amigo Napoleon. Kaya tulay baga amanipod dita. Siya kong tibosyo dito'y pagminasan. Gapo tayo ti kanuman. Sana nga agsubli ni Napoleon. Amuyo dahi na. Tayong padamag kung kada kayo tinapagteng na. Amin kayo. Masapo nga agtungpal kanya. Nalawag ka di? Nukasta, pumanaw kayong matlang adagos, sir. Imayo lagayam kinita to'y rest house yo. Bueno, Rosula. Sige, inakon. Nagitibilin ko, ha? Wood, sir. Ay, wagayam, sir. At ako madamagat. Diyan, tre ka. Di ka manatak. Day, chayon. Napanan. Napanan ni Sir Alex. Ay, damagap pa'y kuma. Nukapin ano na dagiti sigod nga amaw. Day di Senyor Juanito. Ang nagungat-mutan itay agdamagak kuman. Ang sana balayin. Saan kon nga ulitan ti agdamag kan kwa na. Amangan no ad-adda nga gungay. Kayat ko ti mapan ijay Buena Vista. Tapno agdamagak kada tatalways. Amangan ngamin no agsubli ni Sir Alex. Kat agungot no dinak makita do ti rest house na. Sapay kunana ajak pampanawan to'y rest house na. Masurunak at talaga, senyorito. Arasam, pinagbagkat nakit din ni senyora ititiklis. Kat na idya Jubilade, agman mandarlaan ti aramitan na. Agsagana kakit din, Baldo. Tagsublitan ni Jay pagminasan. Awan, senyorito. Isagana mong dagiti awitan tangag subli Jay pagminasan. Ala, babae. Masahyan na, tanabannog ako na eh. Di ka takderlak taditan. Umasidag ka dito eh. Tamasahyan na. Ako na ka. Nagdigos ka di, babae? Uy, nagbanglo ka. Nasayat lang anay. Sige, irugi mo timang masahe ka niya. Senyor, ang dati may sa babae iti kalapaw ni senyorito. Kasta ka di? Bayam laeng. Ala, ibawon mo matanti may sa babae nga umay dito'y kalapaw ko. Uwan, senyor. Mabitlan. Saan kayo nakundi sakit pa'y?
Simurat kayo dito. Masapong nga ron nagtrabaho kayo. Hoy! Sika nga tidong tibok na. Mapangkan iti kalapaw ni Senyor Pedro. Saan kan ngagkadkad pa'y? Ala, ingkan, no di mo kaya't ti masaktan. Katsikawan, babae! Agbati ka dito yung kalapaw ni kanibaga! Magmayap! Hindi na magintindi! Magmayap na talaga! Sige, manguntayon. Nalpas tayo na nagkarara. Ni Apong Victoria. O ba na ni baby? Sumarunon to kano amangan. Sublatat to amang uba ka ni baby. Kasta ka din? Ala anak, manguntayon. Ay na, maragsak kami ita. Takalang da ka amangan. Kasta ak mo nanang. Ato ti plato, Juvilarde. Mabiit lang da ikak-itiin na po kan si daan. Ay na, maragragsa ka na kada kayo nga agasawa. Nag-sweet kayo. Dinanang man. Noan niya laditan timan madlaw na. Anya kuma. Ay na, maragsa ka na kamang buy-buya iti kinasweet yo nga agasawa. Nakaturog hindi anak ta, Crisanta. Oen, naturog, idisikan tinangop ba? Aglampay na takan ka. Marayawak iti anak ta. Juvilarde, kumusta iji asyenda? Saan da kakadimat laang aginang dangran? Saan? Gapot adya kung itulok adang randaklatan na gitid sa tatao. Juvilarde, Isungawan ti pagdanagam kanya. agyaman ak larot no kasta. O sige, maturog tan. Aginanakan, tamok ka na bambanok ka. Ay ayatan ka, Crisanta. Ay ayatan ka man. Agyaman ang ititsaan, nanang. Anak, talaga ka di asaan mo ang mapanawan ti asyenda. Saan, nanang? Ala, sika nga ron ti makaam mo anak ko. Basta agan anad ka kumaakanayon. Uy, nanang. Mayat na ito'y tsaa. Saan una yan nasamit? Ala, mangan ka pa'y itilining taas sa ba anak? Kan adapay na lambong nga itlog. Saan, nanang? Apa man na may bus ko dito'y tsaa. Marumuara kon. Apag isuntuan na lawak, inton makadano nak edya asyenda. Ala, sikalat ta ti makaam mo anak ko. Anak, ada akong dito asyenda. Aglayo na pa'y mansyon. Anong Jubilarde? Ano? Apay? Agpatulong ako makin ka. Ngamin ni manang ko. Saan mo ito na nagaw-awid? May isang nabulan tinapalabas. Manang mo? Uy, manang. Awan pa yung kanat iji balay mi. Tawan igatang ko. Ngamin, pinanawan nakmat ni manang ko. Napan iji pagminasan. Ngam, saan pa ya simbang sangpot? Awan ti ka na. Ano niya? Mabisbisin ako, manang. Makipanganak ko maiji balay yun. Ala, umay ka. Sumurot ka kanya. Anya? Saan gayam anagaw awit dagijay a babae? Apay ngay. Rombeng nga agawid da kumamet, tasarungkaran dati pamilyada. Senyora, amok ngayonan nyo da ito yung aramidan. Anya dayta, Juvilarde. Amang ano dakas mutkit diti na pagtang dagiti babae di pagminasan. Isaw mapanak ijay, tais palak ida. Anya? Amangan mutkit din paiso ti pampanunutan nyo idi. Da kayo mismo tinagkunang nga arsab iti babae dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Ha? When? Pudno dayta? At pagpakaasi ti barito itay senyora. Tulunga ka no, tapno sa pulan na ti kabsat na.
Kasta ka di. Hanggang saan na naskan ngay surot ko. Ang mga numairaman na madangran mo bilang laan. Ngam Jubilarde, amangan no maisagmak ka. Agad na, senyora. Amom ka di ti pagturturungam. Nalakalangan sa pulad ti pagminasa ni Senyor Pedro, senyora. Ala, aganad ka nga rod. Di ka danag. Saan ka nga isagmak? Jack ibagbaga asi ka tinangispal kadag iti babae no bilang. Agyaman ak, senyora. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Datayo atin at trabahador. Kidawet to panagtitinulong yo. Tapno may palpas tayo ti apit kadag itinatnatan. Agyata ba punay? Senyora, ayam ni Jubilarde. Uy, peso. Akla. At dabiit inasikaso na ijay sentro. May papan kadag iti suki itinatnatan. Amula tayo. Well. O sige nga Rod. Ituloy yo. Tararamidan yo. Nagagat dagiti trabahador. Awan ti makunak kadakwada. Talaga asapulen dalata ni Jubilarde. Naasidag terik nada kan kuana. At ayun tayo tinataman ka. At nagasasuki tidak jaman da. Di talaki dito pagminasan ni Senyor Pedro. Mapanak iti deso nga ayam ti agasasok. Senyorita! Kami sabot ka gilit! Amu ko ng prime tigastoy! Nasayat, Doro. Nagbit ka nakasursuro, ha? Senyorita! Tinsuro, naklabi, nagiti pasuro. Dahil pus na po yun. Kasta ka di? Ang tultulo na pa pa naggiling tayo. Kaputa, namargas na pa nagtrabaho. Nagiti pa tayo. Sinapo at napat ni may ruwan na titunggal usap. Nasayat na unay. Awan gayam. Ayam ni Baldo. Jack mo ito, makita senyorito. Ang mga na panawanan, inudang-ludang tamay sa babae. Iya. Ti jantre alak-la kaya. Amumutan ni Baldo, senyorito. Paggugusto na launay ti babae. Ala, bayaman lang. Sige. Ituloy mo ang kararamidan. Udno launa ya baknaga, Baldo. Adda rancho. Nang luna pa, tanain na yun ti rancho, day di Juanito iti rancho. Kalpasan na, adamat asyenda. Kahit nainayon pa iti asyenda, day di Juanito. Sa ita, adamanen pagminasa kiti balitok. Talagang aglap-lapusana na ti kinabaknang ko. Well, senyor. Da kayo ti kabaknaran iti intero a Buena Vista. Wano iti intero nga ili ti Aguinaldo. Pudno day ta, Baldo. Masirib kayo aming senyor. Aramidin nyo ti amin na pamuspusan. Tapno lang magunod yo ti kalikagom yo. Gusto ka? Amin na kayat ko. Maalak ngawan makalapet. Tanda akong diti pagminasa ni Senyor Pedro. Saan unay nga adayo to ayan ko. Isa ko makikita kung dagiti trabahador nga trabaho. Urayat asmagat. Sakbay nga gunayat. Agi inang dabaldo. Kanduada ni Alex kani Senyor Pedro. Sandak ang makita dito'y gapatan naman. Kanasip nga. Kat nalawag ang makita kar aramidin da.
Gaputa adda bonfire da. Kanada pa Petromax da. Dagiti babae. Adda damot pa nakatugaw iti abay da. Noan nga lititan ter arami danda kadakwada. Madlaw ngagtokyat dagiti babae. Iso masapong nga espala kita. Hoy, babae. Umay ka, tayo tulod na kay ti kalapaw ko. Kaya't gonti maturog. Sige, senyor. Di ka man kundi sangit, babae. Ala, umay kan. Kasapulan kay ta, Rabi. Ingkon, babae. Hindi ka agin dito. Kaya't monto palmat lang. Ala, umay kan. Napandaan, Baldo. Huwag nga, Abdol. Kahit na kayo matadwa, tandaanan nyo na ito'y. Saan lang na kami tiyagragagsak, uray da kayo. Tinupra anak sa bangka. Baldo, palsam lang. Babayan, iti agad. Awanan ti siripay, miss. Awur-urok amin ang dagiti lalaki dito'y paginuman. Iti arak. Ha! Iniladaan ka dagiti tugaw. Palubusan da kami kuman nga gawi. Sana mapalin, miss. Umakan. Napapantan, iti kalapaw mi kan ni Baldo. Imunaday tayen, iti kadwam. Kat sigurado. Nakadanon da, medjay langit. Isungong may kan pasurutan tayo da. Di kan naging didi. Oh my God. Ano na ko mo? Sino na dyan? Mabit lang, takitak. Ang mga ano na parte katrabador. Dito'y kaya tinagbato ah. Sino nga tati? Abay da, napukaw ng tipuot na gapo iti panampalakugan ko na. Miss! Miss! Ayan na banda dagiti kakadwam. Umay kayo ispalan. Isuday iti kalapaw ni Senyor Pedro ngayon suro ti babae. Alingaga ka na imbag. Amangan na nakarimpay lang ni Senyor. Naglukat ti rito. Ti babae. Agawam, umikan. Sumurot ka kanyak. Darasan! Ditoy, surutan dak. Masapula saan dati ang masurutan dahil tao ni Senyor Pedro. Isuwa agawan mo. Makita ti pagnantaw. Tasal nagtipulan. Sa kamay doon. Nistorbo ay dito. Ganang palit ka niya kitay. Naulawak. Ada nang palakan ka? Sino? Diyan mo. Ayan ti babae akay da. Diyan mo, Baldo. Wala. Bayamon. Napangatan iti pagtuturugan na babae. Matulog kan. Baldo, abdam samot ka busor. Kanya? Umaga, mapantay ti kalapaw ni Senyorito Alex. Baldo, kawan na iti babae iti pagtuturugan na. Amangan no adada iti ayan da senyorito kan senyor. Mapanta kita, Baldo. Saan pagkit ni? Nakalimas ng sabutan. Luwapay namin na naginom tayo atin. Awan tinagbantay. Ala, umaikan, tamapanta iti ayan ni senyorito Alex.
Salbag kayo! Disturbo ko! Ano ti barakot niya? At namin ng palagkan niya, senyorito. Naulawa. Anya? Ken mapukpukawan dagiti babae, senyorito. Sinirik ko iti kalapaw ni senyor, ngam awan na ijay. Anya? Nawan na ito pagturugan da, ababay, senyorito. Nakalipas na sa amutan. Sana mabalinda ito eh. Ringin dagiti tao. Sapulan da dagiti babae. What, senyorito? Apay akas tati lang nga dagita a babae, jubilar. Nakasandod na laeng. Sakat, nakaswat panda. Sakat, anyan, tikas alangada. Senyora. Apay, anya pinapasamak ka na kayo, babae. May sapulan na nagip-ip pero kami iti panangidadanas na kada kami. Rinabi. Kung pinagsisindumlatan na kami, nagpapagkan ni Senyor Pedro. Anya? Nagpasawi ang kasi morot ka lang nana. Inkarin na nga tabi ngay may iti balitok. Ngamawan magayam. Nadadaalan ti dayong. Kasanon no agsikog kami. Kasanon. Dagiti demonyo! Dagiti demonyo! Kasanong dagiti babae, senyora. Anya ti aramidin tayo kadakwada. Anyan ti aramid da. Anyan! Aging kaita. Di na pa'y na nagbaliw. Apay, sigod ka di kastada, senyora? Wan, arsabda iti babae. Senyora. Jak baybayan dagiti talo a babae. Tulungak ida. Ikak ida iti kwarta. Tapno adara matenda. Mabalinda ti umadayo dito'y Buena Vista. Kat agnaaddan iti sabali a lugar. Ikak ida iti pagpuunan da iti negosyo. Senyora. Kasaritak ida anay bag. Kasanon no agipulong da iti pan nakabagi ti lintag. Ad-adda amadaksanda. No aramidan da dayta. Awan ti lintag. No ni Pedro ti agsao. Jubilarde. Anya? Naturain ni Pedro. Agraman dagiti pulis. Kabaulan na atenglan. Iso akasaritak dagiti babae. Taumanugot dalaangan iti ibagak kadakwada. Sino tinakakita kada kayo? Itinang palak kanidoro iti rabi. Nabatak kami na. Salpat kayo akin. Awan tayo kong gunayo. Bakit yung babae, senyor? Talaga na, awat na. Nakalibas na. Senyor, ang mga nuti tao anang palaki ni Doro, kaya't isumad lang tinangilibas kadagiti babae. Anya? Kat? Sino na dyan tao? Alaman? Mga mo, may sa kapag ititrabahador, senyorito. Saan nga imposible? Ay, sana ba kamay? Awan na mo dito. Basta tiyan mo, may mabartag kamay kat may turog na. Senyorito. Saan ka niya taga-asyenda na gidya babae? Huwag na dito, senyorito. Nukas na naron. Surutan tayo iday dya asyenda. Kasigurado, naglayon day dya. Amok ti asawa, babalasang. Saan nyo ida akabaulan, akalabanan? Liso nga umanugot kayon, iti kayat ko amapasama. Ikan kayo itidakkel agatan. Tunggal may sa kada kayo, ikak itidakkel agatan. Kasi kayo ba't? Mapan kayo iti sabali a lugar. Iti adayo dito'y Buena Vista. Pumanaw kayon dito'y asyenda.
Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.